Эфирехь ДегӀастанан радио. Шу ладугӀуш ду нохчийн маттахь йолчу передаче. Къамел ду Махачкалара. Маршалла ду шуьга, хьоме махкахой. Студи чохь ю Умаханова Джамиля, режиссерский пульт хьалха Саидгусейнова Светлана. Маршалла ду шуьга, хьоме махкахой, эфирехь ю «Актуальное интервью» аьлла передача. Тахана студин хьаша ву Бельгера вайнах аьлла культурно-спортивный ассоциацин куьйгалхо, дуьненаюкъара категорин суьдхо Гамбулатов Исам. Иса, хьан де дика хуьлда, дийцахьара хӀокху шарахь дан баьхначу белхах. Дала еза, Джамиля. Де дика дойла шун, ладогӀархой. ХӀокху шарахь Бельгехь дуккха проекташ яра тхан, спортивный, культурный, литературный. ХӀора баттахь цхьацца проекташ тхан хуьлуш ю. Сайн накъостий, Мовлади Абдуллаев, Тамерлан Саидов, сайн накъостий Шаипов Султан, оцу накъостий цхьацца кечам бу хьакхоьхуш оха. Цхьацца писательш бу, цхьацца яздархой бу, цхьацца деятели искусстваш бу, цаьрца цхьацца литературный вечерш, цхьацца презентацеш кечам беш, цаьрца и проект чекхйолуш ю. Хууш ма-хиллара, аша Бельгехь схьайиллина Сайтиев ГӀайран вежарийн цӀарах йолу спортивный зал. Кхин цкъа ладогӀархошка дагадайтахьара, и схьаелар муха нисделара, цуьнан Ӏалашо муха яра? Спортивный клуб ю Сайтиев Адаман, БССР дуьненан гӀарабевлла спортсменан цӀарах ю и. И идея суна коьрте еана дукха хан яра, тӀаккха спорт, борьба тхайн оцу юкъахь тхо, со дукха хан ю ас оцу юкъахь волу дела, сайн цхьацца идеяш полностью реализовать ян хьайиллинера оха и клуб. 50, 52 бер ду оха, 11 пачхьалкхера, 11 национальность эр ду-кх оцу клубе заниматься деш. Тхо Ӏаш долу гӀалахь, тхо и клуб хьайиллина йолу зал цӀе Ойпен ю, оцу Ойпенехь болу спортивный функционераш Ӏедал тхуна дика дойуш долу дела, цара тхуна дукха гӀо дина, зал ремонт деш, тхуна ковёр оьцуш, кхидӀа шуна хӀун оьшу бохуш. И интеграционный проекташ, цара гӀо дар бен, цара новкъарло цара тхуна ца йо. И хилча тхуна болх бан дагадогӀура берашций, царна лела а Ӏама, тӀаккха спорт Ӏемта царна. Иштта Ӏалашо вай спорт, вайн ца бойчарна Сайтиевш бойуш, тӀаккха и спорт бахьана долуш дуккха нахана цунах пайда болуш болу дела. Пайда хуьлуш болу дела, оцу тӀехь къахьоьгуш ду-кх тхо. Иса, дуьненаюкъара категорин суьдхо ву хьо. Оцу декъехь дийцахьара, хьан дӀабаьхначу белхах, муьлхха чемпионаташкахь дакъа лаьцна аша, хьуна дагахь йисина чемпионат, иштта оцунах дийцахьара. Ас судейский школа, уггар чӀогӀа школа ю и, дуьнен чохь лоруш ю и, Нойс бохуш гӀалахь ю и, немцойша хьайиллина школа ю и, и школа яьккхинчул тӀаьхьа чӀогӀа лаьа суна сайн судейский карьера эр ду-кх со дӀаяхьа. ХӀора шарахь минимум 20 соревнованешкахь дакъа лоцура ас, юха хьо, хьайн категори, хьо лакха мел воьду, хьуна географи эр ду-кх соревновани, уьш. Таронаш ду-кх хьуна. Таронаш хьуна, тӀаккха интерес хуьлу. Юха сайн национальный категори йийна яьлча, тӀе 2012-чу шарахь Будапештехь яра чемпионат мира, ветеран категори юкъа. Цига вахана сайн международный категори утвердить йина цига. Юха тӀаккха оцу тӀехь со ца соцуш, юха шарахь вахана Олимпия, Греция, Олимпия гӀала ю и. Цига йоккха международный турнирехь судить йина, сайн второй категори экзаменаш дӀаяьлла, теори, практика дӀаяла еза цига, письменный, юха тӀаккха. Юха 2015-чу шарахь чемпионат Африки вахана яра со, Египтехь яра, Александрия гӀала. Цига экзаменаш дӀаяьлла, юха категорияш утверждать ян езаш ю ахь даима, ахь уьш подтверждать ца йичи, вахьа йоьду хьайн категори. Иштта кхин дӀавоьдуш, сайн хан, отпуск, сайн хан хьажа-хьажа, сан ваха аьтто балахь ханций, тӀаккха иштта дӀавоьду со. Юха хӀинца кхо чемпионат Европы судить йина ас, хӀинца цхьана чемпионат мира Сербия яра, Зренянин, цигахь хилла со, хӀинца тӀаьхьара сайн йоккха деношкахь яра и дукха хан йоьцуш, Германехь чемпионат Европы судить йина, цӀа веана, ваха Каспийскехь йина ас. А класса ю и чӀогӀа турнир ю, чемпионат мира санна турнир ю и Али Алиева. Оцу турнире цара кхайкхина, ван веана, цигахь судить йина ас сайн накъостий. ХӀинца 2020-чу шарахь Токиохь ю вайн ма-хаъара, Олимпийские играш ю. Цига ваха чӀогӀа желание ю, цига ваха кечам беш ву, чӀогӀа хала некъ бу хаьа суна, но Дала мукъалахь, Дала аьттонца цига дӀакхача хьур ву со цигахь судить. Исса, тахана лаьрчу дийнахь, кху деношкахь, даймахкахь, отпускехь ву хьо, сан доӀуш, доьзалшца муха дӀахьош ду и денош аша? Отпуске хьажо цӀа даьхкича тхо, тхан дукха гергара нах бу хӀокхахь, тӀаккха цхьацца ловзаршка кхочуш тхо, цхьацца керла нах бойза, догӀун тхуна даима дукха кхуллуш ду кхузахь. ХӀокхахь цӀахь цӀа ду, цӀахь санна марзо, цӀахь санна хаза аренца хуьлуш дац. Цундела хазахеташ бераш шайн мотт Ӏама а бо, шайн гӀиллакхаш Ӏама а до, тӀаккха иштта массо а хенахь, массо а цхьана баттахь хуьлу тхан отпуск, тхайна хила ма-ло дукха пайда эца гӀерта тхо. Баркалла хьуна, Исса, Дала кхиамаш, кхин тӀе алсам кхиамаш лойла хьан дахарехь, хьан белхан тӀехь хьуна. Хьоме ладогӀархой, аша ладоьгӀира «Актуальное интервью» аьллачу передаче. Таханлера передачехь дакъалаьцира Бельгера «Вайнах» аьлла культурно-спортивна ассоциацин куьйгалхочо, дуьненан юкъара категорин суьдхочо Гамбулатов Исас. Шу Ӏадика йойла.